Abang tabola-bale, lihat adeknyo nyai, semakin menyala weh. Eh, abang tabola-bale, abang tabola-bale, lihat adeknyo nyai. Ih, banyak goyang lah dah. Diam lah, nyanyi-nyanyi itu kan royalti ko den. Sia minta? Itu alok, baa ndak buliah den balagu dah mah, sambia manjamua kain tu batagan den manyanyi. Ini sadang viral lah, jaleh sadang viral nyanyi tu, kini sadang viral-viral bana nyanyi tu, kini kan royalti. Deh, dah lagu tu kalau ndak dinyanyian dek urang ndak lah ka viralnyo doh. Dah biaso dah urang balagu, ah masalah den balagu di rumahnyo. Telepon urang di dapua rekaman tu lu. Buliah nak nyanyi ko minta izin. Aden banyanyi ndak dibayia dek urang doh. Kalau dibayia den dek urang banyanyi ndak hanyo minta royalti ka den, den nyanyi di rumahnyo ndak di ateh pangguang doh. Telepon abang lo pulsa kirim kok paket kirim nyo awak nyanyi. Angalenyo aden tu kalau tagal manyanyi dek nyo. Nyanyi muncuang. Den osok muncuang paja ka aspal, den nyanyi di rumahnyo ndak di kafe ndak di pangguang doh cek den. Piti nyanyi, nyanyi rancak tu. Abang tabola-bale, lihat adek suka eh.